Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын, күндү саха телевидениетин хасыардаҥҥа көрөөччүлэрэ, эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн, саҥа хасыарданан эҕэрдэ буоллун. Бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрии хасыардаҥҥа таһаарыта өрүү буоларын курдук саҥа күнү көрсө үлэтин саҕалыыр, бүгүн хасыарда эһиэхэ анаан, сонун кэпсээн кэһилээх эфиргэ таххан Хэрэбэ күн хасыарда Хаҥаран эрэбин Роман Алексеев. Күндү көрөөччүлэрим, кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр биир час устата биһиги бэлэмнээн таһарар биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн бу сырда быыс-арыт буоларгыт көрүҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Халандаары арыйабаттаатахха бүгүн балаҕан ыйын 14 күнэ сэрэдэ күн буолар. Балаҕан ыйын 14 күнэ православнай таҥара итэҕэлинэн Семен Столпник сахалыы эттэххэ Хэмэнэп таҥаратын күнэ. От үлэтэ сүрүннээн бүтэн, ыаллар кыдамы хуйуута диэн алаадьы буһаран сииллэр, сайылыктан кыстыкка көһүү саҕаланар бу күнтэн балаҕан ыйын сүрбэ күнүгэр дылы күһүн үгэнэ диэн этэллэр. Айылҕа алтыс көмүс аалытынан симэнэр, кураанах кус маассабайдык төннөр, халлаан сайыҥҥылыы сылаанньыйар, ону дьахтар быттанар кэмэ дииллэр. Ол аата улахан түмүктэр бүтэн ыаллар кыстыкка бэлэмнэнэн дьиэлэрин уоттарын өрө тардыналлар диэн этиллэр. Күн-дьыл туруга бүгүн СССРда өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн хайдаҕый итини күнүһүн хайдах буолуоҕай? Ону Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайтта иһитиннэрэр биэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн СССРда 6 чааска температура киин улуустарга 5 градус сылаас, күнүһүн 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ СССРда температура бүгүн 6, күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга температура СССРда 1, күнүһүн 9 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 4, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөн алын тардыытынан температура сарсыарда 2, күнүһүн 7. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 5, күнүһүн 10 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 2, күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда температура 4, күнүһүн 8 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 3, күнүһүн 5 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска бүгүн 10 градус сылаас. Халгын баттаҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 15, күүһүрэр түгэнигэр сүрбэ метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 8 10 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сарсыарда 6 чааска иһитиннэрбиттэрэ. Күүстээх тыаллар бу күннэргэ тураллар, онон болҕомтолоох, эрэхтээх буолун, этэргэ ылытыллар төҕөтүн көрүнэ сылдьыҥ диэн этэбит-эрэтэбит. Онон бу күннэргэ оттон оскуолаҕа барар оҕолору ыытымыахха сөп диэн оттон бу эмиэ этэллэр, сүбэлииллэр, төрөппүт бэйэлэрин көрүүлэригэр диэн. Билигин биһиги салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрүөхпүт-истиэхпит, ону биэрэбит. Саха сирин информационнай биэрии хастырдааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Үтүө хастырданан. Саха сиригэр ойуур баһаара турар кутталлаах кэмэ түмүктэннэ. Бу туһунан бирикээскэ экология министрин эбээһинэһин толорооччу Евгений Перфильев илии баттаата. Атырдьах ыйын бүтүүтүттэн республика сиригэр уотугар биирдэ баһаар бэлиэтэммэт. Рослесхоз көрдөрүүтүнэн Саха сиригэр ойуур баһаарын иэнэ былырыҥҥытааҕар 13 төгүл аччаабыт. Халаантан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһугар тыырыллыбыт көмө хаччы нэһилиэнньэҕэ толору тиэрдиллэ илик. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников мунньах тэрийэн ыытта. Манна улуус иһитиннэрбитинэн 5 тыһыынчалаах уонна 20 тыһыынчалаах көмө үп 84 аҥаар бырыһыан, чааһынай дьиэлээхтэргэ 100 тыһыынча солкуобайдаах көмө 93-тэн тахса бырыһыана тиэрдиллибит. Онтон элбэх квартиралаах дьиэлэргэ бастакы этээскэ олорооччуларга көрүллүбүт үбүлээһин кыра аҥара тиэрдиллибит. Бырабыыталыстыба өттүттэн харчы барыта көрүллэн турар, улууска тэрээһин үлэтин ыксатарга итиэннэ көмө түргэнник оҥоһулларыгар Дмитрий Садовников сорудахтаата. Оройуон этэринэн бу Адычы нэһилиэгэ уонна Верхоянскай куоратыгар ити харчы нэһилиэнньэҕэ тиийэ илик. Специалист суоҕунан биричиинэлииллэр, онуттан биһиги итини түргэнник туораталларыгар уонна нэһилиэнньэ көмөнү түргэнник биэрэллэригэр сорудах биэрдибит. Хаһаайыннаах ыттар дьоҥҥо саба түһэр түбэлтэлэрэ Дьокуускайга элбээбитэ бэлиэтэннэ. Ветеринария департамена иһитиннэрэринэн 5 ыйыттан атырдьах ыйыгар диэри ведомствоҕа дьон ыкка ытыттарбытын туһунан 105 материал киирбит. Бу ааспыт сыл ити кэмин кытта тэҥнээтэххэ икки төгүл үрдүк. Маны таһынан ити ыйдарга хаһаайыттары кытта сэрэтэр үлэ ыытылынна, 8 сэрэтии бэрилиннэ. Билигин инспектордар 13 материалы үөрэтэллэр. Кыайыы диктанын түмүгүнэн Саха сирэ Россияҕа бэһис, онтон Уһук Илин регионнарга бастакы миэстэни ылар ситистэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы акцияҕа республика үрдүнэн 10 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыта, диктаны Ил Дархан эмиэ суруйбута. Кыайыы диктаны балаҕан ыйын үһүс күнүгэр буолбута. Бу тэрээһин Улуу Кыайыы уонна Иккис аан дойдутааҕы сэрии историятын үөрэтэргэ туһуланан 2019 сылтан ыытыллар. Владивосток куоракка Меридианы Тихого диэн норуоттар икки ардыларынааҕы 19 киинэ фестивалэ бара турар, манна саха режиссердара кытталлар. Ол курдук Степан Бурнашов уонна Дмитрий Давыдов Ыт, Владимир Мункуев Нуучча киинэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон фестивальга 94 дойдуттан барыта тыһыынчаттан тахса киинэни билиһиннэриэхтэрэ. Фестиваль балаҕан ыйын 16 күнүгэр түмүктэнэр. Россия уонна аан дойду киинэтин эйгэтигэр биир бэлиэ тэрээһин 2003 сылтан ыытыллар. Биһи основной конкурска суохпут эрээри көрөөччү биһирэбилин приһигар туох баар бу фестивальга көстөр киинэлэр бары кытталлар эбит, онтон баҕар оннук призка тиксиэхпит диэн эрэллээхпит. А так бу основной конкурска быйыл Саха сириттэн киинэ суох, ол эрэн бу иннинээҥи сылларга Саха сириттэн хас даҕаны режиссер киинэлэрэ кытта сылдьыбыта. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка үбүлүөйдээх үөрэх дьыла учуутал аллеятыгар саҥа арт-объект үөрүүлээх аһыллыытын кытта саҕаланна. Бу туһунан кэлэр сюжетка биһиги биир идэлээхпит кэпсиир. Үйэлээх үбүлүөйү көрсө ааспыт сылга педагог Светлана Мытник саҥа бырайыага учуутал аллеята олоххо киирбитэ. Күн бүгүн аллея арт-объекттарынан киэркэйэр, бу манна училищены, колледжы араас сылларга бүтэрбит махталлаах устудьуоннар кыттыһаллар, аллея ис хоһоонун байыталлар. Мин бу Бүлүүтээҕи училищены бүтэрбитим уонна үлэлээбитим 48 сыл буолла. 49 сыл бар бардым сөп. Уонна ол тухары мин начальнай класстан тахсыбакка, наар начальнай класстары, кыра класстары үөрэтэн кэллим. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ сылдьаммын сүрдээҕин үөрдүм уонна астынным. Бу сүрдээх үчүгэй проегы оҥорон олоххо киллэрбит Светлана Григорьевнаҕа улаханнык махтанабын уонна Иван Ивановичка. Өссө даҕаны бу кэскиллээх элбэх проекттар үүнэ сайда турдуннар, бу биһиги үөрэммит училищебыт, колледжпыт тула. Бу биһиги үөрэммит кыһабыт. Өссө даҕаны инникитин үүнэ сайда чэчирии турарыгар баҕарабын уонна быйылгы буолар 100 сыллаах юбилейга бука бары кэлэн сүһүөх үрдүгэр сылдьар эрдэххэ үөрэ көтө көрсүөҕүҥ диэн ыҥырабын. Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах итиэннэ Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуолаларыгар үөрэх кыһатын араас сыллардааҕы выпускниктара күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Үүнэр көлүөнэ ыччаты билиигэ, көрүүгэ уһуйаллар. Онуоха бу икки үөрэх кыһатын кыттыгас көҕүлээһинэ букубаарга анаммыт арт-объект учуутал аллеятыгар дьоһун миэстэни ылла. Коллеги 2 тыһыынча 4 сыллаахха бүтэрбитим. Эп 2 тыһыынчаларга киирэн баран, наһаа үчүгэй биһи манна 16 араас улуустан кэлэммит биир ыал курдук олорбуппут. Биһи бу Харбалаах оскуолатын коллектива, уонна третья школа коллектива кыттыспытыттан манна туора кылаат ылбыппытыттан наһаа үөрэбит. Эп бу үйэ тухары хаалар история буолбут да. Эп диибин уонна мин оскуолабар 34 персоналтан 21-э бу выпускниктара. Начальный класс учителям бары ВПК выпускниктара. Потом мин бу баҕа санаам диэн 100 сыллаах юбилейга кэлэн, бу урут үөрэппит учууталларбын көрсөн, уруккуну ахтыһан, оҕолорбун көрсөн, уонна бу колледж сайда, чэчирии турарыгар баҕарабын. Хороммут, хороммут, бонардах сырдыка, Боҕобун толорор, бастыҥны батасар, Оҕаммын айхаллыыр, дьоллордоох устуга, Уйан эрэппит, учуутал убайбар, Эдэрдиир бэйэкэм, эрчимнээх. Учуутал аллеятын ис хоһоонун толорор, байытар сыаллаах үлэ салҕанар. Ол курдук бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥаластан итиэннэ Бүлүү Лөкөчөөнүттэн выпускниктар көмөлөрүнэн аллея киирии суруга ыйанна. Ити курдук дьоһун даатаны көрсө былааннаах үлэ барар, саҥа үөрэх дьыла үйэлээх үбүлүөйгэ ананар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнү ситиһилээхтик, эрэнэ саҕалыырга биһиэхэ сулустарбыт күүс-көмө буолаллар. Гороскобу билигин реклама иннигэр биэрэбит, көрөн-истэн ааһыаҕыҥ. Хой, куруук көмө буолар дьонуҥ бүгүн саамай эппиэтинэстээх, ыксаллаах көрдөһүүгэр аккаастаныахтарын сөп. Онон бүгүҥҥү былааннаргын ситиһэргэр бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Дьыалаҥ табыллыбатаҕына кими да буруйдаама, холку буол. Оҕус. Бүгүн эйиигин саҥа бырайыакка ыҥырыахтарын сөп, онтон аккаастаныма. Саҥа эйгэҕэ айар дьоҕуруҥ арыллыа. Чугас доҕоргун кытары этиһимэ, аахсыма. Кини эйиэхэ оҥорбут өҥөтүн сыаналаа, хомотума. Иигирэлэр. Кимиэхэ да тугу да эрэннэримэ, чуолаан үлэҕэр. Элбэх дьыалаҕа ылсан баран тиһэҕэр сатаан тиэрдибэтэххинэ дьону кэлэтиэҥ. Харчыгын мээнэ бараабатыҥ ордук. Араак. Саҥаны саҕалыырга табыгастаах күн. Түмүктүү илик дьыалаҥ ситэр кэмэ кэлиэ, санаарҕаама. Ону таһынан саҥа билсиһии эбэтэр инникилээх сыһыан саҕаланыан сөп. Хахай. Үчүгэй сонуну истэн бүгүн үөрэ-көтө сылдьыаҥ. Урукку доҕотторгун кытары соһуччу көрсүһүү күүтэр. Кыыһырсыбыт дьоҥҥун кытары биир тылы булан эйэлээх сыһыаны олохтуоҥ. Кыыс. Былааннаргын таба сааһылыыр дьоҕургунан күннээҕи түбүктэргин бэрт холкутук уонна түргэнник ситиһиэҥ. Чугас дьонуҥ эн сүбэҕэр амаҕырнаатыйаҕа, кинилэргэ көмө буол. Ыйааһын. Эйиигин дуоллуур дьону кытары сыһыаҥҥа сэрэхтээх буол, этиһиигэ киирэн биэримэ. Бүгүн уруккуттан былааннаабыт баҕалаах малгын атыылаһан, үөрүҥ үрдэ суох буолуо. Скорпион. Күннээҕи олоххор көрсөр кыһалҕаларыҥ үйэлээх буолбаттарын өйдөө. Кыра айыттан кыыһырма, тымтыма. Ураты өйдөөх санаалаах дьону кытары билсиэҥ, кинилэртэн элбэх саҥаны билиэҥ. Охчут. Бүгүн улаханы тугу да былааннаама. Сыаналааҕы атыылаһыма, харчыгын сыыһа туттан кэлин кэмсиниэххин сөп. Соһуччу этиилэри чугас дьоҥҥун кытары сүбэлэһэн баран ылынарыҥ ордук. Чубуку. Күн устата элбэх туһалаах сонуннары истиэҥ. Онно болҕомтолоох буол, кэлин тускар наада буолуоҕа. Саҥа билиини, уопуту ылыаҥ. Күрүлгэн. Үлэҕэр дьаһалтаҕыттан хайҕабыл истиэҥ. Кинилэр эйиэхэ эрэллэрэ улахан. Искэр тута сылдьар мунчаарар санааларгын чугас дьоҥҥун кытары сүбэлэһэ, үлэстэ сырыттаххына, сөптөөх быһаарыныыны ылыныаҥ. Балыктар. Куруук ыксыыр, дьону ыксатар майгыгын уҕарыт. Ыксааҥҥын төттөрүтүн кэлиэхтээх ситиһиини үргүтүөххүн сөп. Холку буоллаххына, дьыалаҥ барыта табыллыаҕа. Үтүө тыллары тулаҕатыгар күндү саха телевидениетин сарсыардааҥҥы көрөөччүлэрэ бүгүҥҥү үлэҕитигэр үөрэххитигэр эһиэхэ ситиһиини табыллыыны кыраттан кынаттанын дьоҕустан дьоллонун туппукку тубустун баҕарбыккыт барыта баар буоллун диэн эһиэхэ биһиги баҕарабыт. Биир этиэхпитин бу сарсыардатэбит балаҕан 14 күнүгэр Саха сирин киин куоратыгар уонна Хүрбэ оройуонугар күүстээх тыал түһэрэ бэлиэтэнэр. Бу туһунан Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайтын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дьокуускайга уонна куорат таһынааҕы нэһилиэнньэлэргэ, Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Хаҥаласка, Горнайга, Чурапчыга, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа, Алдаҥҥа, Нерюнгригэ, Миирнэйгэ, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ, Һунтаарга, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ, Сүкүндэҕэ 15-20 метр аҕылыы түргэннээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Маны тэҥэ Чурапчы, Таатта уонна Томпо оройуоннарыгар ардах түһүөҕэ диэн бу Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайтын пресс-службата иһитиннэрэр. Салгыы баран иһэбит. Быйыл аҕа дойдутун сэриитин сылларыгар хоту улуустарга күүс өттүнэн көһөрүллүү аҕыс сыла бэлиэтэнэр. Чурапчы оройуонуттан төрдө биир холкуос күүс өттүнэн көһөрүллэн үгүс эрэйи көрбүттэрин туһунан сэбиэскэй кэм саҕана кистэлэҥҥэ тутан бу туһунан кэпсиир бобуулаах этэ. Ол эрээри Агафья Хемедовна Птицына курдук хорсун санаалаах кырдьык иһин турууласпыт дьон баар буоланнар Бу билигин история чахчыларын сөргүтэн кэрэстэбил үлэтэ күүскэ ыытыллар. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Балаҕан ыйын 19 күнүгэр Чурапчы улууһа Хоту көһөрүллүү 80 сылын бэлиэтээри бэлэмнэнэр. История бу курус чахчын туһунан кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, 1942 сылтан Чурапчы улууһуттан барыта 41 холкуос, 1655 хаһаайыстыба, 5 тыһыынча кэриҥэ киһи кыралыын-улаханныын күүс өттүнэн Кэбээйи, Эдьигээн уонна Булун оройуоннарыгар көскө ыытыллыбыттара. Оччотооҕу кэмҥэ бу сыыһа дьаһалтан сылтаан үгүс киһи аара суолга тоҥон, ыалдьан, аччыктаан өлбүттэрэ. Хомуналларыгар үс эрэ күнү биэрбиттэрэ. Ол курдук биир ылтан 16 киилэ маллаах кыанардыын кыамматтыын, кыралыын улаханныын бары күүс өттүнэн көһөрүллүбүттэрэ. Онно тиийэннэр кинилэр бу уопсай 5,5 тыһыынча кэриҥэ киһи тиийэр. Онтон 2 тыһыынчаттан таха киһибитин биһи онно сүтэрбиппит. Кинилэр онно тиийэннэр төһө даҕаны аччыктааталлар, тоҥноллор, кинилэр 2 мөлүйүөн тонна балыгы государствоҕа туттараннар балык бултун үс аҥаар төгүл элбэппиттэрэ. Музейга хоту көһөрүллүүгэ аналлаах муннукка оччотооҕу кэми туоһулуур оҥоһуктары оскуола оҕолоро, киирбит дьон көрөн истэн бараллар. Биир дойдулаахтарбыт художниктар үлэлэрэ бааллар. Ол курдук Турантаев Григорий Григорьевич, кини биһиги сотрудникпыт буолар, музейбыт сотруднига, бэлэхтээбит триптиҕэ баар. Ону таһынан Монастырев Иван Иванович, биир дойдулаахпыт, Тирэх Уйбаан мастан кыһан оҥорбут триптиҕэ баар. Ону таһынан биһиги эмиэ биир дойдулаахпыт Иннокентьева, Бочкарева Александра Самсоновна, художник, кини бэлэхтээбит хартыыната биһиги экспозициябытыгар ыйанан тураллар. Бу курдук буолбут чахчылар кэнчээри ыччакка билиһиннэрэр, үйэтитии үлэтин ыытар сылтан араас хабааннаах үлэлэр бу күннэргэ улуус бары нэһилиэктэринэн ыытыллаллар. Наталья Бурцева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Истээччилэрбит сарсыардааҥы суруктарын биһиэхэ WhatsApp-ытыгар ыыталлар, эҕэрдэлэр бааллар, олору мин ааҕан тиэрдэбин. Покровскай куоракка олорор бырааппын Семен Михайловичка төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабыт дииллэр, дьоллоох доруобай буол, Үөһээ Бүлүүттэн убайыҥ Сэмэҥ суруйда. Саҥа күнүнэн күтүөппүтүн Николай Михайлович төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр, Нутчиннар, Сафроновтар бүгүн сарсыарда эйиэхэ эмиэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үөһээ Бүлүү Намыгар олорор Корнилова Анна Ксенофонтовнаны күндүтүк саныыр тапталлаах ийэбитин 90 сааскын туолар үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр, баҕарабыт эйиэхэ күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, ырааһы, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, хос-хос сиэннэриҥ, эйигин, күтүөттэриҥ, кийииттэриҥ тапталларыгар, сылаас истиҥ сыһыаннарыгар уйдаран, өссө даҕаны уһуннук, чөл, чэгиэн сылдьаҥҥын олор диэн эйиэхэ бары кэрэни бүгүн сарсыарда чугас дьонуҥ баҕараллар, 90 сааскын туолар бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Ити курдук салгыы Саха сирин ойуу искусствота аатыран, сайдан, атын дойдуларга биллэн, биир дойдулаахтарбыт тэриллэн, улаатан, Третьяковскай галерея быыстапката тэриллэн көстөн ааста. Бу туһунан кэлэр сюжетка биһиги корреспондеммыт билиһиннэрэр. Республикатааҕы национальнай ойуулуур дьүһүннүүр музей дьиэтигэр ЯССР 100 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытыллыбыт «Сокровище Третьяковской галереи» диэн 3 ый устата ыытыллыбыт быыстапка сабыллыыта тэриллэн ааста. Уопсайа быыстапка арыллыаҕыттан бу аатырбыт хартыыналары 15 тыһыынча киһи көрөн сэҥээрэн барбыт. Бу выставка 3 ый барда. Маҥнайгы 5 ыйын маҥнайгы аһыллыбыта, онно бүгүн сабыллаары турар. Ол 3 ый быһыгар 3 ый иһигэр 15 тыһыынча куорат олохтоохторо, онно кэлэ сылдьар ыалдьыттар сылдьыбыттара. Туохтан улахан хыппыра диэххэ. Ол гынан баран бу биһиэхэ 50 хартыынаны аҕалбыттара туохтан улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххэ мэнэх көннөрү ылан кэлбэтэхтэр. 50 картина ол аата бу Третьяковскай галереяҕа нуучча искусствота 16, 19 үйэлэргэ хайдах сайдыбытын барытын үчүгэйдик таһааран көрдөрдүлэр. Брилов, Кипренский, Тропинин, Шишкин, Репин, Суриков, Серов, Алексеев уонна да атын бүтүн аан дойду үрдүнэн аатырбыт худуоһунньуктар үлэлэрин биһи биир дойдулаахтарбыт 3 ый устата илэ харахтарынан көрдүлэр. Бу быыстапкаҕа хартыыналар төһө тымныыга эбэтэр итиигэ туруохтаахтарын, салгын төһө сииктээх буолуохтааҕын, истиэнэ дьүһүнүн, уот хайа өттүттэн тыгарын, туох баар ирдэбиллэрин тутуһан, тэрийээччилэр алдьархай улахан үлэни оҥорбуттар. Третьяковская галерея главный хранителя кэлэн бэйэтэ кэпсээтэ Татьяна Семеновна хайдах бэлэмнээбиттэрин, Туохтан наһаа сиһилии барытын кэпсээтэ. Кидьик туохтан наһаа улахан үлэ ыыппыттар эбит. Икки сыл диэн буоллаҕына, ол көннөрү хомойааһын эрэ буолбатах, туохтан улахан проект, дизайнердэр да өттүлэринэн уонна концепциялаахтар, туохтан улахан концепциялаахтар. Ол аата тугуй? Биһиги холобур бу биохан хартынантан нуси историятын барытын билиэх тустаахпыт. Оннук кидьик тахсан кэлэр оруобуна. Уонна бу биһиги өттүбүтүттэн бу Национальный художественный музей мен наһаа үчүгэйдик билимнэммит. Онон кинигэ туохтан наһаа туһалаах, наһаа мин санаабар улахан дьоннорго улахан интэриэстээх выставка буолан ааһан эрэр. Николай Дмитриев Саҥа күн Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, сыллата балаҕан ыйын үһүс нэдиэлэтин өрөбүлүгэр Россияҕа ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу нэдиэлэ өрөбүлүгэр ону бэлиэтиэхпит. Бу күнү көрсө бүгүн биһиги СРД студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Рослесинфорг Саха сиринээҕи салаатын дириэктэрэ, Саха Республикатын ойуур үлэһиттэрин уопсастыбаннай түмсүүтүн салайааччыта Саргана Саргылана Поликарповна Амосова. Үтүө сарсыарда буолла. Үтүө сарсыарда. Биллэн турар, бу нэдиэлэҕэ ойуур хаһаастын үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиэхпит. Оттон Саргылана Поликарповна бу ойуур хаһаастыбытыгар эмиэ өр кэм үлэлии, хамныы, барытын көрө-билэ истэ биир ытыктыыр киһи буолаҕын. Онон бастатан туран эйигин бу идэлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэрдэ. Улахан махтал. Ото бу ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнэ диэн бэлиэтиибитти. Бу хаһааҥҥыттан баарый уонна бу күммүт историятын туһунан? Бу күн тэриллибитэ 1996 сыллаахха атырдьах ыйын 13 күнүгэр президиум Верховный Совет президиумун урааҕынан өссө сэбиэски бириэмэттэн үһүс өрөбүл балаҕан ыйа диэн тэриллибитэ. Онтон ыла былырыын биэһин биэс сыл, быйыл биэһин алты сылбытын бырааһынньыктыыбыт. Союз саҕаттан билетинэн. Союз саҕаттан билетинэн. Хатын аа үчүгэйбитти. Ото биһир республикабытыгар бора бу хаһааҥҥыттан маннык атахха туран, холобура бастакы сылларыгар кимнээх бааллар этэ тэриллиитигэр буолдун ди, кимнээҕи ахта ханаан ааһахха сөбүй холобура. Ото хаамай биһи ытыктыыр киһибит, биһи ойуур хаһаайыстыбатын тэрийбит киһи Аникин Константин Георгиевич диэн буолар. Аникин Константин Георгиевич 1938 сыллаахха хахаригер кэлэн аамманнай ойуурбут характеристикатын барытын суруйан, бу боппуруоһу улаханнык туруорсан, он 1939 сыллаахха олунньу 14 күнүгэр Совет народных комиссаров урааҕа тахсыбыта. Ойуур хаһаайыстыбатын управлениетын тэрийиэххэ диэн. Бу Константин Георгиевич биһиэ кэлиэнинэ Уральскай областка уонна Камчатка миллисхозтары тэрийэн баран кэлбит. Обус соҕотоон кэлэн баран бартын туруорсан тэрийбит киһи. Онтон хэригэ дылы уже без межрайлесхоз диэни тэрийэр. Киниин бирге эмиэ Соколов Сергей Петрович диэн кэлэн үлэлиир. Иккиэн Ленинградскай лесотехническай академияны бүтэрбит дьоннор. Онтон хэриилэһэ бараллар. Төрдөн бир сыллаахха иккиэн баран бараннар, төрдөн алта сыллаахха төннөн кэлэннэр бу хагалаабыт дьылларын дальше тэрийэллэр. Уонна Константин Георгиевич өр сыл үлэлээбитэ биһиэхэ. Маннайгы халайаабытчыбытына. Чувар. Бу ойуур хаһаайыстыбатын эйгэтигэр киһи бу өйдөөтөҕө элбэх буолла ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ диэн дии. Оту бу ис иһигэр киирдэххэ манна холобура туох специалистэр баалларый? Ойуур хаһаайыстыбатыгын бары оттон норуот барыта ити баһаар эр боппуруоһунан билэр курдук ажыынан биһи оһун хаһаайыстыба диэн улахан хаһаайыстыба буолла дибат манна рааны үлэһиттэр үлэлииллэр хаамы хүрүннээх үлэһиттэр лесничейдер лесничестволар лесничестволарга лесничейдер үлэлииллэр инженердер үлэлииллэр мастердар үлэлииллэр бухгалтердар да финансисттар да сыалай тэрилтэлэр хүрбэ биэс лесничестволаахпыт. Онтон ураты база авиационной охраны диэн бар. Онно летчики, наблюдатели, парашютисты, десантники үлэлииллэр, ол үлэлэрин бары билэҕит. ГАУ Якутслесресурс диэн бар, онно пожарные рабочийдар, инженердэр иннеме үлэлииллэр, кинилэр ойуур хаһаайыстыба үлэлэрин толороллор. Уонна федеральный структуралар бааллар, ойууру учуоттуур, бу биһи эппиккит курдук Рослесинфор тэрилтэтэ. Эһиил Бу лесоустройство оҥоһуллубута 60 сыл 60 сылын экспедициятын туолар. Уонна лесопатологи диэннэр бааллар. О ити ойуур ыарыытын, ити шелкопрядын үөрэтээччилэр. Ити бар ди. Үрдэл бас специалист. Хас бирдии специалист үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баан иһин бир хас да сыл переподготовка диэн барар. Оннуга. Онон ойуур хаһыстыбата биле хайдара баһаарга игин хайдара ойуур иһигэр олорон үлэлиир. Хаамы хүрүн үлэтэ ити использование ойууру туһаныы диэн бар. Ити туох бар биһи хака хэрибитигэр объектин тутуллара барыта ойуур сиринэн барар буолла. Хө программа прикарпатына. Тон бу биһиэхэ бүгүнэн илии тутурдаах кэлэһэлдьаҕан бу күн астын кинигэ үрэх турар эбит. Ону тэҥэ бу эмиэ миэстэспит экспорт бар эбит. Биһи бу обществобыт, лесоводтар обществолара ойуур хаһыстыбатын туһунан үлэгитабыт. Онно музей тэрийбиппит. Биһи ойуурбут музейа быйыл Россия манайгы местен ылбыта. Онтон бу экспонаппыт лесной кортик 1906 года диэн. Бу кортик иккис место ылбыта Россияҕа. Бу ыраахтааҕы бириэмэтигэр маннык ойуур хаһаайыстыба үлэһиттэрэ военный дьоннор курдук, службалаах дьоннор курдук хас биирдии маннык кортиктаах эбиттэр. Лесная охрана диэн, ойуур охраната диэннэр. Онтон быйыл биһи ойуур хаһаайыстыба үлэһиттэрэ геройбут лесник Бүлүү леснигин Николай Савич Степанов сүүс сылын ылынан ааҕабыт. Онно бу кинигэ Крылов Николай Александрович кинигэтин таһаарбыппыт. Төлөнүллүбүт иэстиэн иккистээн маннайгы изданиета 2005 сылдаахха тахсыбыта. Онтон бу быйыл бу үбүлээммит бу кинигени таһаардыбыт. Сассын музей истории диэҥҥи презентациятын ыытабыт. Онно хасын ойуур хаһаайыстыбатыгар аналлаах мунньахтар буолаллар. Бүгүн эбит. Тэрээһин бөҕө бүтте. Уонна түмүккэр Галан Поликарповна, дьоҥҥо аргыгар, бу биир идэлээхтэргэр эҕэрдэҕин этэргэр, кэлин иһэринэн. Кэлин иһэр бырааһынньыкпытынан күндү ойуур ветераннарын уонна үлэһиттэрбитин итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна самое главное эһиги Саха сирин ойуурун харыстыыр үлэҕитигэр улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна самое главное дьиэҕитигэр, кэргэҥҥитигэр дьолу, соргуну уонна туруоруммут сыалбытын барытын хитиһэн иһиэххэ диир гынабыт. Уонна ойуур хаһаайыстыба традицияларын мэлдьитин сүкпэккэ иллэхиллэххэ. Аргыланы бір мақтанабын, кэлэньер субраһанина ағардалибит. Күндү көрөшләрбит, бергин салгы бихегир кылама тоқтубут. Үйнер күнгү түтүөтэ, Юрий Котёргыстанын келер кемгит керете, күндү көрөштер бит кере бөле болуқтун. Үтүү хасырданын әхеқе ғарыды, сәрге қарыды хасырдата бүгін балаған ең 14 күнә саңа күн беріне бұтүгәңе сақыт лебетер әхеге көліғыт истәғет. Балаған ең 19 күнүттен биһиги компания бұд телерадио саңа сезона сағылыға маннан аттон биллен турар саңа проекттар, берилер, бағар хаңы ытаачылар да болдун, хаңа килилер таққылар, етені саңа сериаллар әгені бұ кәлер саңа аяр жылға күйтәлілер. Бу күннәргә хеқа биһиги эте биллер олорабы телевидение радионнан олоңқо батыл диэн уонағыстарыттан тёрдуннагар дерей көксөттен тэхиннах күн жонугар бу проект болары турар манна кыйлах ухарчынан бири сылыга бу туһунан сейле билеген келер кепчик устуттан көрүөкка. Эфирге ханоннары көрөгөт, үтүө хасаданан. Балаған ыйын 30 күнүттен Саха сирин өрүстеригер түһүмэҕинэн суудналар сырыыларын тохтотуу саҕаланыаҕа. Бу туһунан транспорт министерствота иһитиннэрэр. Ол курдук балаҕан ыйын 30 күнүгэр Бүлүү алтынньы 12-тигэр Алдан өрүскэ, 16-тан Өлүөнэ өрүскэ, Алдан Тамаҕаттан Дьокуускайга диэри, алтынньы 16 күнүттэн Өлүөнэ баҕа Дьокуускай Сиинэ учаастагар навигация сабыллыаҕа. Оттон Дьокуускай ыллара бэстээх туһаайыытынан паром сырыыта быһа холуйан алтынньы 16 сүрбэ 2 чыһылаларыгар тохтуоҕа. Муус туруор диэри тиийии таһыы үлэтэ баржа көмөтүнэн барыаҕа, салгыы Жатай төхтүр хайысхатынан паром ледокол арыаллаах айанныаҕа. Күн-дьыл туругуттан көрөн болдьох уларыйан сөп. Сүөһү сылгы аһын бэлэмниир үлэ республикаҕа салҕанар, 443 тыһыынча тонна былааннаммытыттан 80% туолан турар. Биэс улуус үлэлэрин 111 оройуон 80% толорбуттар. Бытаарыы Кэбээйи, Бүлүү уонна Үөһээ Дьааҥы улуустарыгар бэлиэтэнэр, маны таһынан эбии аһылыгы эмиэ бэлэмнииллэр. Уопсай былаантан сиилэс 74, сенаж 5% туолан турар. Оттон дороххой аһылык саппааһын ситэрэргэ мобильнай биригээдэлэр үлэлииллэр. 54 тыһыынча тонна мобильнай бригадалар бэлэмнэхтээхтэр. Онтон билигин хүббэ тоҕуһун бэлэмнээтилэр. Холор мобильнай бригада үлэлииригэр диэн муниципалитеттарга хаччыйын барыта ыытыллан турар. Ону прогноз прогноз пут плана быйыл 409 тыһыынча тонна. Ити барбыт үп-хаччы көмөтүнэн быйылгы прогнозпутун оҥоруохпут диэн былаанныбыт. Олох араас өрүтүн видеоҕа устан көрдөрүү, киэҥ араҥаҕа таһаарыы. Айар медиа оскуолаҕа 100 ыччат үөрэнэн, көрдөрөр, сырдатар эйгэ үлэтиттэн элбэҕи биллэ. Айар үөрэх үс нэдиэлэ буолла, манна 300 ыччаттан сүүһэ талыллан сырытта. Биир нэдиэлэ иһигэр федеральнай, республика биллэр суруналыыстарын кытта көрүстүлэр, уопуттарын иһиттилэр. Ол кэннэ бэйэлэрэ икки сорудаҕы толордулар. Бииринэн социальнай хабааннаах темаҕа ролик уһуллулар, ону таһынан коммерческай сыаллаах бырайыагы тобуллулар. Ити айар бырайыактары дьүүллүүр сүбэ иһиттэ ырытта, мантан бастыҥнары талан бүгүн үс бастаабыт хамаанда 105 тыһыынчаны ылыаҕа. Биһи бу проегынан медиа эйгэтигэр эдэр ыччакка аналлаах медиалар сайдалларын курдук толчок биэриэхтээхпит. Ол миссиябытын мин бэйэм санаабынан биһи ситистибит. Уонна салгыы биһиги билигин улахан биир нуччалыы эттэххэ единый медиа сообщество оҥоруохтаахпыт. Сокровища Третьяковской галереи диэн аттаммыт быыстапка уһатылынна. Национальнай уус-уран түмэлгэ бэс ыйын иккис күнүттэн туруоруллубут экспозицияҕа 15 аҥаар тыһыынча киһи сырытта. Уон ахсыс, сүрбэһис үйэтээҕи нуучча искусствотын көрдөрөр быыстапкаҕа Третьяковскай галереяттан анаан-минээн биэһэн хартыынаны уонна алта скульптураны аҕалбыттара. Бөдөҥ бырайыак Саха автономиятын сүүс сылыгар ананар, манна бэлэмнэнии икки сыл устата барбыта. Онуоха түмэл саалатын ирдэбилгэ эппиэттиир гына уларытан, сөптөөх температураны туруоран, харабыллары күүһүрдэн биэрбиттэрэ. Олохтоохтор көрдөһүүлэринэн быыстапка болдьоҕо өссө уһаан биэрдэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, кэлэр биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, эфирбитин салгыы ыытан иһэбит, биһиэхэ көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы суруктарын ыыталлар төрөөбүт күннээҕи эҕэрдэлэри олору ааҕан тиэрдэбин. Күндү кыыспытын Сахаайаны Бигалаев красавостатын күһүҥҥү көмүс күннэринэн эҕэрдэлиибит, күүстээх доруобуйаны, дьолу-соргуну үөрү-көтө диэн этэллэр. Таатта улууһун көлөһүнэтигэр олорор таптыыр кэргэммин, ийэбитин Елена Гаврильевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уһун дьоллоох олоҕу, саха алмааһын кытаанах доруобуйаны үлэҕэр ситиһиилэри таптыыбыт, сылдыыбыт диэн этэллэр. Оҕобутун Виктория Прокопьеваны бастакы кылааска киирбиккинэн эҕэрдэлиибит, туйгун үөрэхтээх буол, ийэҥ, аҕан эйигин эҕэрдэлииллэр. Сөп. Теди курдук, өссө даҕаны суруктар баалар, баларга биһиги бэрт турунан эмиэ бириэмэ көһүннэҕинэ тохтуохпут. Ыалдьыттарбыт биһиэхэ хасырдан ыалдьыттарбыт биир-биир кэлэллэр. Билигин биһиги оттон эһиэхэ айар медиаскула бырайыак туһунан сиһилии кэпсээр сырдатаары олоробут. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ айар бөлөх салайааччыта Антон Васильев. Антон үтүө сырды. Үтүө сарсыарда. Медиаскула бу күннэргэ оттон күүскэ тэриллэн үлэлиир, хамныыр. Бу туһунан оттон сиһилии кэпсиириҥ буолла, ити хонуннарга эмиэ көрөн аастыбыт дии. Тан биһиги бу проектпыт медиашколабыт этэҥҥэ түмүктэнэр эрдиэххэ. Бу тоол курдук үс неделябыт ааста. Үс неделята интенсивпыт. Аспакка кэлэ сылдьарбар ол бастакы неделя бүппүт этэ, теоретическай чааспыт. Онтукайбыт курдук практикабыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Практика тыыр буллаан биһиги командаларбыт икки кейс задание баһарбыттара. Бастакы кейс заданиялары социальный тэрэлтэттэн этэ, иккис буоллааны коммерческайттан. Биһи буоллааны бэһа защитабытын ыттыбыт, проекторбыт защиталарын, уонна бу бүгүн киһэ культурный центр Сергелявские огни би закрытие булуохтаах. Уонна түмүктэр тахаларды? Түмүкпүт тахсыахтаах, уонна тон бастынан ту билебит болда әлі. Үс биһиги кыйылаахтарбытын общий призовой фонда бут үс биэн тегинче, онтон биһиги үс бастаабыт команда каччын түмүк ыччат дьон ылсан барыйа хуруйан кытта сылдьар. Ханалара кайдагай? Санаалар отун аныгыла эттэххэ фидбэк олус үчүгэй. Кыттааччылар бытлох дьэдьиннээхти биэхэ бу сайдарбытыгар биһиги инники хайысхабытын көрдөрөн биэрдэ, биэхэ толчок буолла дьэн этэллэр. Тун биэхэ оннук фидбэк эмиэ баара наһаа үчүгэй. Ол курдук этэҥҥэ түмүктүөхпүтчүн эрэнэбин. Оннук бу холобура ол кэпсэтии хана тастыһытын түгэннэриттэн кадрдары көрдөрө олоробут. Барыйыктарын игин этэллэр кэпсэллэр быһылаахты. Үрдэх элбэх холобура манна бу эксперт даҕаны кэлэн өрөспүүбүлүкэ иһигэр буолбакка өрөспүүбүлүкэ таһыттан даҕаны кэлэн барылар дии. Задорнов тубуллуун дии. Илэрэ өссө төгүл ханантан кэпсиэхэр кимнээх кэлэн бу оҕолорго ыйан кэрдэн түбэлээн бардылар. Отон биһи концептуальный медиашколабытын икки блокка араарбыппыт. Ол биһи теоретическай чааспытыгар федеральный эксперттарбыт кэлэн бардылар. Ол курдук Максим Задворнов, пиар-менеджер Black Star уонна Тимати, Никита Голощапов, диджитал-продюсер телеканала «Россия-1», Эвелина Малинкина, продюсер и ведущая Муз-ТВ, то он на Максим Корнев, медиатехнолог, Российский государственный гуманитарный университет, он на высшей школе экономики преподавателя. От ити холобура ыҥырла хылдьытар кэлэннэр сөҕөллөр да холобура ыччаттаргыт холобура били инники көрүүлээх паайлар эбит, тардыһаллар эбит диэн холобура. Баар атын эргиэннэргэ маннык киин оскуолалар тэриллибэттэрэ буолуо дии. Оннук бар. Биһиги федеральный спикердербит кэлэн олус сэҥээрдилэр. Биһиги ыччаппыт бачча талааннаах эрэ буолбакка кинилэр баҕалаахтар. Ол оннук баҕаны кинилэр этэллэринэн атын регионнарга кинилэр көрө иликтэр. Онно бу Саха сиригэр ыччат талааннаах эрэ буолбакка баҕалаах дьин ол састымыт этилэр. Оннуга. Тиона чоҕуна түмүкпүт хаһан бүгүн дэтин да? Түмүкпүт бүгүн тахсыахтаах. Сэргэлээх уоттарыгар. Сэргэлээх уоттарыгар киһи аҕыс чаастан. Онна көрөөччүлэрбит бу түгэнин туттуохха дьиэ курдук биһи көрөөччүлэрбитин нарабыт, биһиэхэ киирибит буор босхо, аҕаста кэлин көрүн сэҥээрин. Дебет. Онон күндү көрөөччүлэрбит сэргэлээх уоттаргар ити курдук барыйы халаячыта, бөлө халаячыта Антон Васильев ыҥырар, баар оту бэйэҕэ тоҕулоргут игин бу медиаскулаға бу ыйдар усларгар кыттан эмиэ билии ылына хажылар бул, оны тиеңет өйөрүң, көрөрүң диэн этэбит ыҥырабыт. Манан оттон кэпсэтибин түбүктүөххэ, онуттан бири де хан балаган 19 күнүттэн сезон хагалнар ди. Холоро бу аяр биһи компания битинен эми элбэх проекттары үлэлтер, ыччат дьону хабан ди. Манна багар эмиэ бэт кыратык тугары кэпсиирин булду. Оттон биһиги бу саҥа телесезоҥҥа бу били медиашколабытын түмүктүөхтээхпит тэҥҥэ. То ону тэҥэ биһиги Я молодой диэн проекпытын салгыы ыытабыт. Я молодой бутур бу саҥа кэлэр телесезоҥҥа биһиги эдэр ыччат каналлаах эмиэ интэриэһинэй темалары туруоруохтаахпыт, интэриэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, ону баһаалыста сэҥээрэн көрүн истин. Дьэ курдук. Онон күндү көрөөччүлэр Айар медиаскула бу сотору түмүктэнэр. Ол эбэтэр бүгүн, онуттан бу Айар бөлөх Саха телевидениетин хаҥас сезонугар эмиэ проектарын бэлэмнээн таһаарыаҕа, онон сэргээн сэҥээрин көрөрүҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Салгыы эһиэхэ биир олус диэн туһалаах сүбэ, ордук кэрэ аҥардарга, золотник маҕаһыыннарыгар кэрэ аҥардарга үөрүүлээх онон киэргэллэргэ 70 бырыһыҥҥа тиийэ чэпчэтиилэр буола тураллар. Сиһилик кэлэр сюжетка көрөбүт. Дьокуускай куорат үбүлүйдээх сылын көрсө бэлэх быһыытынан дьон-сэргэ тоҕуоруһа сылдьар сиригэр Гранд Сити атыы-эргиэн киинигэр саҥа удамыр сыаналаах ювелирнай дискон киинэ арылынна. Манна эһиги орто ырыынак сынтыттан быдан чэпчэкигэ киэргэллэри, симэхтэри булуоххутун сөп. Ювелирнай оҥоһукка Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду сүгүрүйэр. Ону тэҥэ аан дойду бэртээхэй инвестиция быһыытынан сыаналыыр. Эбиитин көлүөнэлэри сибээстиир история кэрэһитэ буолар. Кыһыл, үрүҥ көмүс суолтата хаһан баҕарар быдан дириҥ, кэрэ уонна үйэлээх буолар. Онон үгүс ыал дьиэ кэргэн кэнчээри ыччаттарыгар үгэс быһыытынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр киэргэллэри сэҥээрэллэр. Көмүһү таларгытыгар сүрүн болҕомтоҕутун кини көмүһүн састаабыгар уурун. Ол эбэтэр стандарт 585 буолар. Бу мантан кыра буолар эрэ, билэн туран кини көмүһүн бырыһыана аҕыйах буолар. Маныаха бу күннэргэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар удамыр сыаналаах дискон ювелирнай маҕаһыынынан элбээтэ. Үөрүүлээх арыллыыта оруобуна үбүлүөйдээх кэмҥэ түбэспит буолан, олохтоохторго чэпчэтии арааһын биллэрбиттэр. Ол курдук билигин кыһыл көмүскэ 70, онтон үрүҥ көмүскэ биэһэн бырыһыаҥҥа тиийэ акция баар буолбут. Онно эбии хас биирдии атыылаһааччы илии тутуурдаах, өттүк харалаах төннүөҕэ диэн эрэннэрэллэр. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын удамыр сыаналаах дисконт-центр ювелирный салоҥҥа ыҥырабыт. Манна эһигини кыһыл көмүскэ 70 бырыһан, үрүҥ көмүскэ 5 бырыһан чэпчэтиилэр уонна бэлэхтэр күүтэллэр. Аадырыспыт Гранд Сити атыы-эргиэн киинэ бастакы этээс. Онон кэриҥардар тиэтэйиҥ, быз бокуой булларгыт золотиҥ багыннаргыт тиэйиҥҥит эттуун бырыһынах чэпчитинэн бу курдугуттан бэҕэтигэр бэлэх оҥостуоххутун сөп буолар. Салгы билигин эһиэхэ күн-дьыл туругун тиэрдибит, ону көрүөххэ истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 5, күнүһүн 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура бүгүн сарсыарда 6, күнүһүн 10 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 1, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 4, күнүһүн 10. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 2, күнүһүн 7 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 5, күнүһүн 10 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 2, күнүһүн 12 градус сылаас. Дьааҥыга температура сарсыарда 4, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 3, күнүһүн 5 градус сылаас. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ. Алгын баттаҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн сөкүндэҕэ 15, күһүрэр түгэнигэр сүүрбэ миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура киин куоракка муҥутаан 80 градус сылаас туруо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөстөр биһиэхэ сарсыарда 6 чааска суруйан ыыппыттара. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитир оттон саҥа клиптары көрдөрөр, сүрэхтиир, билиһиннэрэр үгэстээхпит. Бүгүн ол инэтэн тураммыт саҥа клип сүрэхтиэхпит. Ол курдук Фаина Никентьевна Авдеева атынан оҕо айымньытын дыбарыаһын, Саха Республикатын норуодунай этигэн хомус ансаамбылын Оҕо сааһым тойуга диэн композицияҕа бүгүн клип сүрэхтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Этигэн хомус норуодунай ансаамбыл халыйааччыта Агния Жиркова уонна бу клип режиссера Дмитрий Никаноров. Үтүө асырда. Үтүө асырда. Дэ долгутуулаах түгэн буолуор ааха оҕо буоллун, төрөппүт буоллун, халайааччылар буоллун бу улахан үлэҕэ түмүгэ бүгүн телевидение таххан көстөөрү үрөхтэнэ турар. Арааха бу эйтер аҕалыахха. Сөп, онтон биһиги бу Аан дойдутааҕы хомус кинону түмэлэ Дьүрүһү хомһум диэн конкурс ыытар. Ити үгэс буолбут конкурс уонна хомчуттарга биир саамай улахан күрэхпит буолар. Бу манна биһиги сүүрбэ биир сыллаахха гран-при буолбуппут. Ол гынан баран били пандемия мэһэйдээн кыайан уһуллубатахпыт. Онтугабыт дьэ бу сайын кэлэн тосхойдо. Үчүгэй баайытык түмсэммит, ол гынан баран били пандемия кэнниттэн буолан оҕолорум хайдаа эрэ маннык синхронностар арыый кэһиллибит курдук. Ити көрдөхпүнэ, биллэн туран биһиги этиэн хомус народный коллектив уратыбыт диэн именно биир тэнник элбэх паайоҕа биир тэнник оонньуур буолар этибит сөп. Ону ти арыый-арыый музыкальный инструмент буоларын быһыытынан итиннэ элбэх дьарыкнаата буолар көстөр. Итинник уонна оттон биһиги 19 сыллаахха народный коллектив буолбуппут. Бу манна олоо махтаныахпын баҕарабын. Бу республикатааҕы норуот дьиэтин сүрүннүүр специалиһигэр Николай Николаевич Тюрютиҥҥа уонна Хомус музейын директорыгар Дмитрий Дмитриевич Бестиновка. Кинилэр өй-санаа уганнар, дьэ кырдьык кыттыахха диэн онно түргэн баайтык этнокультура сэбиэдиссэйэ Лина Семеновна эмиэ докумуоммар көмөлөһөн үчүгэй баайтык народнай буолан хаалбыппыт. Ити республикаҕа оҕолор коллективтарыгар хомус эйгэтигэр биһиги бастакынан буолбуппут. Онон хайдар эмиэ хайдар уһулларбыт сөптөөх оруннаах курдук дии саныыбын сөп. Онтон Дмитрий Дмитриевич Бестинеп бу Дмитрий анаабыт миэхэ холобура клип уһуллар бары. Онтугум бу Дима Мэҥэбэр Ларионов аатынан Майа иккис үһүс үөхтээх оскуолатыгар оҕо тэрилтэтин салайааччытын үлэлиир тахпына. Дима бэһис алтыс кылааска Радуга диэн оҕо тэрилтэтигэр активиһим этэ олох. Дьэ ол туһуну бэйэтэ. Янка вот Янка уруга ыытабытым. Ох, ыыппат этим мин олох оҕо салайааччыта диэбит. Онон дьэ бэйэтэ ону санаан ааһар ини дии саныыбын. Кылгастык этэн аһар. Аттан Агнес Спиридоновна мин кырдьык учталым этэ оҕо Онтон дьэ ити беччэ сыл буолан баран көссүү эмискэ көссөммүт биир күн иһигэр клип устан таһаарбыппыт, устубуппут. Онно элбэх паайы хаҥа хомусчуттардаах, ровно баайын туохпабыт дьэ хомус хомусист виртуоз мира. Ол конкурс кэнниттэн нөҥүө күнүгэр сразу үс хатыҥҥа тахаммыт оҕолорун устубуппут. Оннуга. Одан аабы курдук ти. Оннук. Хүбү бирге олуба тамы дөчөй диэби курдук ти. Хаддар хүббеккиге. Кеме келбит курдук. Кеме келбит. Оны тубу үйреппит оҕон бэйэтэ сутан биэрдэ. Оннук наһаа үчүгэй барыта хайдары табыллыбыт курдук. Оннук э. Ити курдук. Уонна оҕолорум барахсаттар оту төрөппүттерим наһаа өйөбүллээх өйөбүллээхпин төрөппүттеринэн. Оҕолорум холобура үһүс дин класска киирэн бараннар олох оскуоланы бүтэриэхтэр дьарыкка сылдьаллар эмиэхэ. Ол наһаа үөрдэр миигин. Уонна төрөппүттэрим өйүүллэрэ диэн бу уһулларбытыгар оттон бары тиэллэн тиийэммит олох наһаа үчүгэйдик бэйэтэ ыһыах курдук тэринэммит уһуллубуппут. Клип ис хоһоонун кырдык көрүөхпүт иннэр кэпсиэхэ билигин биһи тугу көрүөхпүт диэн. Итиннэ холобура оҕо саас тойуга диэҥҥэ Хөп, холобура биһиги ити репертуарынан таххан кэллэхпитти. Уонна бу маннык клипка уһуллар кыахха тигистэхпитти. Онно буллаҕына именно бу этиэн хомус оҕолоро оҕо хаас кэмнэригэр хомус нөҥүө хайдах эйгэтин көрдөрөр сыалтан оннук репертуар оҥоһуллубута. Отону Дима үчүгэйдик Ата мен хыалым туох это? Хайын уһуллахпыт. Хайын биһиэхэ хагаларга ыһыах буллаһаамай. Ол иһин ыһыахха олоҕуран ыһыах сюжеттарын көрдөрдүбүт. Устууга хайдаах холобура хомус били ырыаһыты устар булахха ырыаһыт били иһин айаҕын атын ыллыыр иин буллаҕына хомуска холобура туом этэ? Хомуска оста бастаан иһиттэхпин барыта биир курдук этэ. Иннэ кэннэ биллибэт, онтон киирдэр киирэн истэххинэ маннык матыыптар киирэллэр, сюжеттар киирэллэр. Быдан өссө интэриэһинэй курдук. Хөп, дьэ, кэпсээбиккитигэр, ырдаппыкытыгар махтанабыт. Уна билигин долгуйан туран, бука бары биһи саҥа клибы көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэр, маны хасыырдан үлэбин түмүктүүбүн, сэргэн сэҥээрбиккитигэр көр махтал. Билигин салгыы Этигэн хомус ансаамбыл толорутугар саҥа клибы үрэхтибит. көрөөччүлэрбит итиччилээх үчүгэй клиби көрөн бараммыт биһиги эпиргэ төттөрү кэллэр буоллубут. Агнес Спиридоновна биһиэхэ махтаныан баҕарар. Ону ити ыксыан арый умнан биспиппит, ону баһаалыста ийэ тылы биэрип. Ити Дьүрүһүй хомуһум диэн музейдар ыытар конкурстара сыллата барар. Быйыл сүүрбэт киһилаахта быраатым хомус музейын директорын үлээбит Николай Спиридон Шишиҥҥа 65 сааһыгар анаммыта. Онно хомус уустара барахсаттар наһаа үчүгэйдик спонсордаабыттара. Үрдээх элбэх оҕо онон хомус уустарыттан бэлэх туппуттара. Онон хомус уустара олус диэн махталлаахпын. Уонна бу оҕо айымньытын дыбарыаһыгар наһаа үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьарбыттан коллектив бар, салайааччылар бар, директорынан үлэлээбит Марита Прокопьевнаҕа, Мария Петровнаҕа олус диэн махталлаахпын. Уонна үчүгэй баайтык Фаина Иннокентьевна аатынан оҕо имитин дыбырыһа айа тута үлэлии хамсыы сылдьабыт оҕо туһугар. Ити курдук. Оннук. Махтал. Сачы үчүгэй баайлы табыллыбыт. Дмитрий Яхамитус махтал. Оҕолор төрөппүттэр бэйэлэрин бүгүн оттон хаха телевизоргар көрөн үөрбүттэр астыммыттара буолуо. Онон оттон хаха дьоно барахат ырастырдатын хомус тыһын истэн эмиэ өөр өһүргэлэргэ төҕүлүннэ. Оннук. Эһиэхэ улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕа тыгылдьыҥ үлүмнэһэ үөрү көтүмэл дьолох үһүгэр буолуҥ диэн туран, бүгүҥҥү сарсыардаҥа эпиирбитин дьэ түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, күҥҥүтүгэр, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр эһиэхэ табыллыыны баҕарабыт. Мантан инньэ салгыы саха телевидениетин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Сарсын сарсыарда чэппиэргэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.